15 xyoos tom ntej no koj yuav zoo li cas? 5 xyoos tom ntej no koj tshwm sim los ntawm qhov hais tias koj muab kev paub zoo li cas rau hauv koj lub hlwb thiab koj lub neej lub no ces koj yuav zoo raws li qhov uas koj tau txais cov kev paub los yog tau txais tej yam uas paub tshiab tshiab ntawd los rau koj lub paj hlwb no, thiab koj tau txais txoj kev kawm los rau hauv koj lub siab lub ntsws zoo li cas lub no ces koj yuav zoo raws li qhov uas koj tau kawm tau paub ntawd. Yog li lub neej 5 xyoos tom ntej no los yog lub neej 5 xyoos ntawd no ces koj yuav thooj li qhov koj kawm ntawd, thiab koj tau muab ntawd los rau hauv koj lub hlwb los yog koj lub siab yom. Yog hais tias koj xav kom me nyuam zoo li cas 5 xyoos tom ntej no no ces koj yuav tsum muab phau ntawv zoo li cas rau me nyuam nyeem, me nyuam kawm, me nyuam xyaum, es kom nws thiaj li zoo li ntawd rau 5 xyoos tom ntej no. Yog tias thaum nws kawm tag li ntawd lawm, nws paub tag li ntawd no ces 5 xyoos tom ntej no nws yuav thooj raws li qhov nws txawj ntawd. Yog li koj yuav tsum xaiv hnub no no yom. Yog hnub no koj xaiv tau hais tias koj yuav muab phau ntawv zoo li cas rau me nyuam nyeem los yog los rau koj nyeem no ces 5 xyoos tom ntej no koj yuav zoo li ntawd. Thiab koj yuav xaiv tus neeg zoo li cas rau hauv koj lub neej los yog tus neeg zoo li cas rau koj tus me nyuam 5 xyoos tom ntej no no ces koj tus me nyuam thiab koj lub neej nws thiaj li zoo li ntawd, zoo raws li qhov koj xav paub ntawd. Thiab ib qho koj yuav xaiv lo lus zoo li cas, tus neeg hais lus zoo li cas rau yus kawm los yog rau nws kawm, es yuav ua qauv zoo rau nws, es 5 xyoos tom ntej no nws thiaj li yuav zoo li ntawd, yuav zoo raws li qhov koj xav los yog zoo li tus neeg uas koj pom yam ntxwv zoo ntawd yom. Yog li thaum hais tias koj muab tau phau ntawv rau tus me nyuam los yog tus neeg uas koj xav kom nws zoo li qhov koj xav ntawd 5 xyoos tom ntej no, ces koj yuav tsum nrhiav kom tau yam ntawd rau nws, es 5 xyoos tom ntej no nws thiaj li yuav zoo raws li qhov koj xav. Yog li ntawd lawm hnub no peb yuav tsum xaiv ib qho kom nws zoo raws li yam uas yus xav tau ntawd no mas yus thiaj li paub hais tias 5 xyoos tom ntej no nws yuav zoo li cas, thiab yuav zoo li cas rau ntawm koj los yog ntawm nws los yog ntawm luag no yom, thiab yuav zoo li cas rau yus tus kheej. Es koj yuav tsum tau txiav txim kiag hnub no mas koj thiaj li paub tau hais tias koj yuav zoo li cas. Yog hnub no koj tseem tsis txiav txim thiab no ces koj lub neej los yog koj yeej yuav zoo li qub mus tas li xwb yom, koj yuav hloov tsis tau koj tus kheej li na. Es peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo, kuv yog Hmoob Txhawb Siab. Peb mam li sib ntsib dua.